Mambrú se fue a la guerra. Qué dolor, qué pena. Mambrú se fue a la guerra. No sé cuándo vendrá. Vagaba en las calles solitarias, huyendo de puertas cerradas, cuando aquel 3 de marzo se oyó un disparo, replicó una campana y se hizo injusticia. Madre levantó la mirada de la aguja y la bandera y lanzó un grito agudo que descompuso el silencio en rodajas, lo supo. Un pálpito, una lágrima, un presentimiento. Yo la agarré de la mano huesuda que tenía helada como nieve en enero mientras ella clamaba justicia en silencio. ¿Qué pasa, madre? ¿Por qué llora? Pero ella ya no escuchaba. Olía a pólvora la plaza donde los niños ya no jugaban y huía la sangre del cuerpo rociando de flores secas el suelo. Ladraban los perros, murmuraban los vecinos, se mojaba la lluvia sobre mis manos y yo, ojitos cerrados, pensaba, quizás solo esté dormido. Madre no quiso mirar, no hacía falta, ella sabía que no hay belleza alguna en la tragedia y en la lucha de tu cuerpo contra el plomo. Fue como si quedara la bala para siempre en mi retina atrapada. Y volvimos en silencio sobre silencio a una calle sin nombre, a una casa sin puertas, sin ventanas. Nos vestimos huérfanos de ti y nos llenamos de luto las entrañas porque a madre le robaron un hijo, una costilla, los ojos, las ganas. Y yacía tu cuerpo inerte junto a otros cuerpos sin vida, de otros hijos, de otras madres, también quebradas en la madrugada. Y el tiempo se supo detenido, amordazado, junto a una herida más cicatrizada, y yo me preguntaba el porqué de esta historia a traición quebrada. Todavía hoy aúllan los lobos en noches interminables, ecos de bombas cobardes, mientras arden nuestras palabras como si fueran delito infame, pero usted, madre, usted, no se preocupe más y recuerde que, como cantaba aquel poeta, la muerte también muere.